слъэкӏыгъэп. Ау сэ сятэ къысиӏуагъ, Къыпшӏошӏыгъэр ныӏэп, Къэубытынхэ плъэкӏырэп, Лъэужи къамыгъан. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Нэрылъэгъу зэпх. Елбэтэу камерэр хэгъан, сэры ар, Симк. Пшӏагъэ сэ ар. Ноль цӏыкӏу, сыда еджапӏэм узкӏыщымыӏэр? Сыда? Игъо хъугъа? Бэшӏагъэ игъо зыхъугъэр. Сэбыбы! Симка, мыра шъуиеджапӏэ? Пӏон хъумэ, мыр профессорэу Чудаковым иушэтыпӏ. Ащ тэ тиеджапӏэ хэт. Хэта модкӏэ чӏэтыр? Ежь профессорыр ара? Тыдэ? Сыдэу гъэшӏэгъона, Димэкъо Дим. Ар ӏэӏорышӏэр ары. Сыд пӏуагъи? Ашъыу, мыр гъучӏ чӏыӏэ. Еплъ ащ. Адэ къэгъэлъагъоба сыда джыри шъуиӏэр? Сыдэущтэу къозгъэлъэгъуна? Нэрылъэгъу зэпхымкӏэ? Компьютерхэмрэ планшетхэмрэ интернеткӏэ зэрапхын алъэкӏы. Ащ къыхэкӏэу ахэмэ телефоным фэдэу нэмыкӏ цӏыфым удэгущыӏэн плъэкӏыщт. Джыри компьютерым нэрылъэгъу камерэ хэтмэ, ащ умакъэ закъоп интернеткӏэ къытын ылъэкӏыщтыр, уисурэти къыгъэлъэгъощт. Ащ раӏорэр нэрылъэгъу зэпх. Ащ ишӏуагъэкӏэ уиныбджэгъу зэхэпхыни плъэгъуни ыкӏи о плъэгъурэр зэкӏэ ебгъэлъэгъуни плъэкӏыщт. Дэгъу, къеплъ. Мыщ дэжьым химическэ приборхэр щытых. Мыдыкӏэ. Олъэгъуа, Димэкъо Дим, сэ мыщ сыкъэсыгъах. Ыхьы, псынкӏэу къэбыбыгъ. Ноль цӏыкӏу ӏукӏот. Ушэтыпӏэр ябгъэлъэгъурэп. Зи сэ згъэбылъырэп. ӏукӏот тымыгъэохъу, сыӏукӏыщтэп. Димэкъо Дим, сыда узэплъырэр? Сэра? Джамбырэу зытыгъэшӏ. Хьаулый, гу къытлъитагъ. Сэ мультикым сеплъы, еплъ зэрэцӏыф цӏыкӏужъыехэм. Сэри сыфай. Ашъыу мы мультик гъэшӏэгъонэп, сэ сеплъыгъ ащ. Мы цы шхъонтӏэ цӏыкӏур джыдэдэм дэпкӏэещт. Сыда мыр къэкӏэнакӏэ? Деудэпкӏай, мультик мыр. Мыдрэ пшъэшъэжъые тхъоплъ цӏыкӏум орэд къыӏощт. Ыкӏи къэшъощт. Шъыпкъэ, шхэных. Ащ нахь псынкӏэуи зыкъашӏышъу. Кӏо дэгъу, узгъэохъущтэп. Тыухыгъэ, зыжъугъэпсэф. Татэ ӏукӏыжьыгъ. Ори о, Димэкъо Дим. Сыда шъо мыщ шъушӏэрэр, а? Кином теплъы. Сыда сэ сикомпьютеркӏэ шъузкӏеплъырэр? Къытфэгъэгъу, профессор. Къытфэгъэгъу, Гений Евгеньевич. Дэгъу шӏуа киноур? Щхэн дэд. Шъыпкъа? Ары, щхэн дэдэу мы кӏалэр ыӏэхэмкӏэ зэрэӏэо-лъаорэр. Ыкӏи маӏо. Тыкъурикъу! Джыдэдэм ащ джыри тхылъыпӏэ ышхыщт. Зэкӏэри сэ сфызэдэшӏэшъуна? Арарара. Кино шъэӏо, ара? Цӏыфхэм сыдигъуи ашӏогъэшӏэгъоныгъ зыдэщымыӏэ чӏыпӏэхэм ащыхъурэр алъэгъунэу ыкӏи къаугупшысыр нэрылъэгъур чӏыгууанэхэм зэрэнагъэсыщтыр. Джы унэм уимыкӏэу гъунэгъу урамым щыхъурэм имызакъоу чӏымэ агъунэ фырикъужьэу щыхъурэр плъэгъун плъэкӏыщт. Нэрылъэгъу зэпхым ишӏуагъэкӏэ ӏазэхэр ясэнэхьатэгъухэм бзэн ӏоф хьылъэхэр ашӏынымкӏэ адеӏэх. Кӏэлэегъаджэхэм нэрылъэгъу урокхэр, шӏэныгъэлэжьхэм нэрылъэгъу конференциехэр ашӏых. Нэрылъэгъу зэпхымкӏэ хымэ къэралыгъохэм къащагъэлъэгъорэ къэтынхэм уяплъын плъэкӏыщт. Космосым ущыӏэми, уиунэ уисым фэдэу уиныбджэгъуми рэхьатэу уадэгущыӏэн олъэкӏы. Космос къодыеп, джы зэкӏ пӏоми хъунэу планшетми телефонми нэрылъэгъу зэпххэр ахэты хъугъэх. Мыр тэ тиныбджэгъоу Димэкъо Дим ары. Лъэшэу сигуапэ. Сэ сыпрофессорэу Чудаковым. Зэрэхъурэмкӏэ, о Фиксикхэм уряныбджэгъу ара? Ары, ау ар шъэфы. Дэгъу. Нэӏуасэ тызэфэхъугъэр сигуап. Синыбджэгъухэм яныбджэгъухэр сэри синыбджэгъу. Дыдыщ! Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.